E whakatikatika ana a Microsoft me te Hika Group ki te whakarewa ake i tā rāua pūmanawa rorohiko hou e whakamāori nei i te 54,000 rerenga kōrero ki te ao whānui. Kei a Peata Melbourne ngā whakamahuki. Atu i ngā tari o Microsoft, e whakaatu mai ana te kaiwhakaū o Hika Group i tana rawa whakaora reo Māori. Hika Explorer product is designed around the English medium curriculum, so that's every English speaking person that wants to be proficient in te reo Māori. Ka hōpara te pūmanawa nei ina rawa iOS, Android, ināianei ko Microsoft, me tō rātou tū whakahīhī mō tēnei rawa hou hei tāpiri atu ki tō rātou ake rautaki reo Māori. In fact it's now in the cloud in terms of Office 365. So the thing is that's a full te reo immersion experience and if if we are serious about helping to breathe further life into the language, it's really important to have, find some sort of on-ramp into it. I tērā wiki whakarewaina ai tēnei rawa mō te Tāhuhu o te Mātauranga. Ko te hāpono te take matua mō nā kaipupurihea nō nā iwi e rima, me te whāinga nui kia tino tika tēnei rawa. Pōwhiri mai ia mātou katoa kua haere mai nei i tēnei wā. He hiakai hoki nō te hāpori mō tēnei, Kua koha he 150,000 nā raihana e Hika. We launched Hika Lite in Māori Language Week in 2012 and we expected 50,000 downloads over 6 months. We got 48,000 in a week. Nā wai, nā wai, ka taea te tuku i ngā kōrero mā ngā pāpori ipurangi, te pātuhi me te īmera. What we're doing, supporting at the moment is, is English and Te Reo, and then of course the structure that they've done means that you can bring in Mandarin, Chinese, etc. 这是我的。 Kua oti te rawa whakapākehā mai te reo Mandarin hei whakatere ake i ngā mahi hokohoko. He ātamira tēnei mō ngā reo katoa me ngā aumahi katoa. Peata Melbourne, Te Karere.